Mmodzi mwa anthu ogwira ntchito pa chipatala cha Queen Elizabeth komanso amene anali mmodzi mwa anthu amene ankaphunzitsa pa Kamuzu University of Health Sciences ija imene imakutchedwa kuti ku HES, Dr. Victoria Bobbe awomberedwa pompo ndi kumwalira usiku wa Mande azigawenga amfuti atawalowera nyumba yawo kuchigumula ku Limbi. Koma funso ndi kumati chimene chinachitika ndi chani, ndi chifukwa chani Dr. Victoria anali target, ndi chifukwa chani pa nyumba zonse inali nyumba ya Dr. Victoria okhawo. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Chiutandi lingalitu la kukora. Tisanapitirire ndi video iyi ndifuna ndingokuwuzani kuti zonse zimene ndilankhule mu video iyi si cholinga chakuti chisusule mabala auferedwa kapena chibwerese mkwiyo wa anthu ena ake. Koma ndisanapitirire ndi video iyi ndingoti pepani akubanja, pepani amalawi nonse amene ngozi iyi yakukhuzani. Tiyeni tikhale limodzi. Mande linayamba ngati siku labwinobwino limene wina aliyense analichita experience, ndipo atamaliza kugwira zintchito zawo anaganiza kuti apite ku nyumba yawo akapumule monga mwa nthawi zonse. Koma usiku mmapasti 11 kunapezekano kuti mmapasti 11 pa 17 Novembala kunamveka saundi yachilendo kumpanda wa nyumba ya mayi ndi bambo Bobbe, ndipo abambo atasuzumira anapeza kuti anthu achilendo akuyendayenda kumpanda wawo mozemba mofulumira kupita ku khomo la nyumba yawo. Ataona izi anali ndi mantha, anakuwa kupempha chithandizo, koma sizinatero chifukwa chakuti alonda a private amene anali ku malowa anali kuti agonjesedwa kale ndipo achiwembuwa akonza kale china chilichonse, ndipo akupita ku nyumba yawo ndi zisulo zimene anakagwiritsa ntchito nkusegulira khomo. Ndipo pa nthawi imene amasegula khomoyi banjali linali kuti liyense kupanga matukutuku, koma sizinathandize. Zifwambazi zitalowa zinagwira bambo ndi mayi Bobbe onse ndi kuwasiya pamodzi, ndipo anapempha kuti awapase ndalama. Koma bambo Bobbe anayankhula kuti ndalama ya cash alibe, ndipo nyumba mwawomo mulibemo ndalama. Nawo apa pali malipoti awiri amene ndi osiyana ndi malipoti onse, koma bwanji mulole kuti ndikupasireni malipoti awiri onsewo, koma ndiyambe ndi ripoti loyamba. Ripoti loyamba likuonesa kuti mu nthawi imene zigawengazi zinapita mnyumba ya mayi ndi bambo Bobbe zinakadimanda kuti bambo Bobbe aperekezedwe apite ku galimoto, ndi cholinga chakuti zifambazi zikaone ngati mu galimotomo muli zinthu zoyenereka kutengamo. Koma pa nthawi imene ankabwera malipoti ena osasimikizika akumveka ngati mayi Bobbe anali akupanga VN yotumizira anthu kuwapempha kuti awathandize. Apa ndi pamene anawomberedwa. Koma malipoti ena amene akuonesa kuti awa ndi amene achita dokumenti a polisi zikuoneka kuti mu nthawi imene zigawengazi zinabwera mnyumbamo ndi kuwauza anthuwa kuti apereke ndalama, ndipo bambo Bobbe anayankhula kuti ndalama alibe. Apa ndikuti mayi ndi bambo Bobbe ali pafupi kwambiri ndi zigawengazi. Mukhonza kungoganizira ino mmene zimakhalira kuti akuba abwera amanga anthu amakhala pafupi kwambiri. Malipoti a okhuza zida kuno ku Malawi mmene atulusira alankhula kuti pa nthawi imene mayi Bobbe kapena tilankhule kuti pa nthawi imene dokotala wa ku Queen's anali pafupi kwambiri ndi akubawa anamuombera mmoto kusatira kuyankhula kwawo kuti ndalama alibe. Pafupi ndi pamene iwowa anali, ndipo pompo anagwa pansi magazi ochuluka pa floor. Mundikhululukira sitikuonesani zithunzi za magazi, koma ndikhulupirira kuti mwina mwake mwadziona kale pa Facebook kapena mwina ma WhatsApp group.
Zitatero okubaja anatenga laptop ndi zikwama ziwiri zimene zinali za empty ndi kuthawa. Wow. Okay. Pali zambiri zimene tikhonza kuyankhula kuti sizikuoneka ngati za mphamvuko m'malipoti amene tangoyankhulawa. Sife apolisi sitili pano kuti tibwerese mpungwipungwe, koma mulole ndikuwuzeni kuti Yamikani Bobe amene ndi a zaka 37 ndi mmodzi mwa akuluakulu a nkhani zokhuzana ndi kuwerengera komanso kusunga chuma ku NBS Bank. Oyo ndi chifukwa chake nyumba yawo inali target, ndipo Dr. Victoria anali mmodzi mwa anthu amene anali oona kwambiri, anali specialist wa nkhani zokhuzana ndi matupi a azimayi. Well, gynecologist ambiri mudziwa chimene ndikutanthauza, chichewa nchovuta kutanthauzira koma gynecologist. So ambiri mwadziwa ntchito imene ma gynecologist amagwira zikhala zovuta kuti nditchule muchichewa, komabe still more chilungamo chake chikhali chakuti anthu akuntchito atamva izi ambiri anadabwa kuti why mwa anthu onse pa dziko lonse lapansi imfa inasankha kutenga Victoria. Pa nthawi imene pa nthawi imene zigawengazi zinakonesa kuthawa, thupi la Victoria Bobe linatengeredwa ku malo awo a ntchito, koma mu nthawiyi osati ngati wantchito koma ngati munthu amene afunike chithandizo. Ndipo ngati mmene mukuganiziramo, achipatala anasimikiza kulankhula kuti mwabweresa munthu oti wamwalira kale. Zitangotero izi, thupi lawo linatengedwa kupita ku College of Medicine. Pano pa thupi lawo likudikirira kuti pachitike post-mortem. Ndikutheka kuti pamene mukuyonera video iyi thupi lawo lachitidwa kale post-mortem, ndi tizingodikirira kutengera ndi polisi ya kuchipatala timve. Of course amwalira ndi chipolopolo, koma nkhani ndi yakuti zinatani. Kodi mukuganiza kuti chilungamo pa imfa ya Victoria Bobe chizabwera poyera? Kodi mukuganiza ngati amene anapha Victoria Bobe azabwera poyera? Kodi mukuganiza ngati onse amene achita zachiwembuzi azalandira mphoto yawo ya zimene achitazi? Ziko. Ngati mwakonda video chitani subscribe. Thupi la Victoria Bobe liyikidwa m'manda pa 19 November mchaka cha 2025. Dzina langa ndine Samazita, kama ni video sajira. Dio iseti kumtamira chipokwero chitu tichimirirenge kwa iye maratikusingisiwa.